Dobar dan, ja se zovem Jurij, ja sam iz Kijeva, iz Ukrajine i pišem pjesme na hrvatskom jeziku za djecu. Danas ću vama pročitati pjesmu iz ove knjige koja se zove Strašna šuma i pjesma se isto zove Strašna šuma. Dakle, Strašna šuma. U stravičnoj šumi zloga čarobnjaka živi, luta, vreba, neman svakojaka. Zahvali se Bogu, sretneš li krmačku. Ona samo smrdi kad krene u pljačku. Šimpanzeko isto naravi je blage, ne napada nikog tko je veće snage. Antilopantera, što je slučaj teži, sama sebe lovi i od sebe bježi. Podla štakornjača nakaza je prava, ne ugriza samo kad u blatu spava. Od jezavca nema jezivijeg stvora, bolje je od njega svaka noćna mora. Jabukvine krošnje vrabljivaca pune, gotov ti je onaj kog vrabljivac kljune. Leptigar u nebu krilcima treperi, lijep je, ali nema krvavije zvijeri. Krokodivlja patka u ježeru čeka, da na vodu dođe naivčina neka. Krvoločni pavuk zavija i reži, vreba kobilane u divovskoj mreži. Aždajarca sretneš, izbor ti je mali, ili rogom bode, ili ognjem pali. A gorilav ipak samo jedno znade, svakog koga vidi kida na komade. Grozna, strašna šuma, carstvo samog vraga, tko god u nju uđe, nestane bez traga. Jedino je dobro, šuma nije prava, nju je izmislila moja luda glava.